Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 50 ҭыхымҭа шьыжьнаҵы Аԥсуа драматә театр ареквизиттә зал аҟынтәи идәылган. Амҩадуқәа рыҟаҵара, аӡысрыҵ мҩангагақәа ррыцқьара, атехника ҿыц аахәара, имаҷым Гәылрыԥшь араион аҿы инагӡоу. Амашәыр иахҟьаны хымш ӡыржәтәы иаанхоит Аҟәа атурбаза араион иахьаҵанакуа, Ҷанба имҩа, ақыҭа Ӡыгәҭа, Баслаҭа уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит абылтәы аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара иажәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Урыстәыла аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, Аԥсныҟа анефть аалыҵқәа раагара азин аиуеит аилахәыра Роснефть. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Аахыҵ Уаԥстәыла аганахьалагьы. Аминистр иҳәеит, Аԥсны аиҳабыра ари аҭагылазаашьа аӡбара активла ишаҿыз. Уи иабзоураны уаанӡа Аԥснытәи абылтәы еилахәырақәа Урыстәыла иҟарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ироураны иҟаз абылтәы аагара азин ҟалоит. Убри аан Џьансыхә Нанба иҳәеит Аԥсны абылтәы азымхара азҵаара шықәгылам. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи Егры аӡиас ахықәала аҳәаа ахьеиларгаз азы иааныркылеит 700-ҩык инарыцны. Дара Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны административтә ҭакԥхықәра иақәыршәан. Иара убасгьы азин рымаӡамкәа аҳәаа аидара ахызгоз 20-ҩык аанкылан. Дара ирымхын 900 блок аҭаҭын аалыҵ, акриптовалиута ҟаҵага, мыругақәа фба. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура апресс-маҵзура. Сибратәи афедералтә округ аҟны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак ҷыдас дҟаҵоуп Нодар Шониа. Иара ахәаахәҭра, економикатәи, аинвестициатәи, акультура гәыҳалалратәи проектқәа рынагӡара инапы алакуп. Нодар Шониа аргыларатә холдинг Селф директор хадас дыҟоуп. Амца иацәынхаз рахьтә 50 ҭыхымҭа шьыжьнаҵы Аԥсуа драматә театр ареквизиттә зал аҟынтәи идәылган. Ашәҟәы иҭагалан Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭ библиотека ахыбрахь ииаргеит. Инхаз егьырҭ аусумҭақәагьы зегьы уахь иргоит. 50 аусумҭақәа адәахьаҟа идәылаҳгеит, хәыҷык амра ақәԥхап ҳәа, нас амашьына хиоуп, насгьы астеллажқәа ҟаҳҵеит, убырҭ зегьы иаҳгоит Аԥсуа милаҭ библиотека ахь. Ицәырыҳгақәаз аусумҭақәа иҟоуп авторцәа Хәыта, Аҩӡба, Брендель, Гамгиа, Хачылава, нас убас егьырҭгьы. Аха уажә идәылаҳгақәаз урҭ еиқәҳархартә ҳаҟоуп. Хымԥада ареставрациа ҟаҵатәуп, аԥшьашеи ахәашеи руакы иаауеит Москвантәи аспециалистцәа, убарҭ иаразнак, аҭагылазаашьа убас еиԥш иҟаҳҵоит, иаразнак аусура иалагарц азы. Асахьақәа зегьы аҭаҩра ҳаҿуп, иеиқәхаз зегьы аусумҭақәа зегьы Аԥсуа милаҭ библиотекахь иаҳгоит. Акамерақәагьы ыҟоуп, аклимат-контроль ҳазырҳәо уигьы ыҟоуп, уа ҳацәшәартә ҳаҟаӡам. Аԥсны Ахада адҵа ҳаиҭеит Урыстәыла иҟоу амузеиқәа рҿы аԥсуа сахьаҭыхцәа русумҭақәа ахьыҟоу еилкааны, нас убырҭгьы ҳрацәажәап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аимадарақәа уажәшьҭагьы ҳалагахьеит. Урҭ аусумҭақәа арахь иҳарҭома, ма акопиа ҟаҳҵома, убри азы ҳагьы аусура ҳаҿуп. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Уи темас иаман агалереиа аҟны иблыз аусумҭақәа рызҵаара. Асахьаҭыхыҩцәа ргәаанагарақәа рҳәеит ари ахҭыс азы. Апресс-конференциа аартуа, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа иазгәеиҭеит, иҟалаз агәыҭшьаагатә хҭыс инамаданы, ҳауаажәларра рыбжьара зегьы еиуеиԥшым гәаанагарак шрымоу, аха амцакра зыхҟьаз макьана иҭҵаам. Убри аҟынтә алкаа ҳазыԥшыроуп, анаҩс ҳазқәылаша амҩа алхтәуп, иҳәеит иара. Иахьа еиқәханы иҟоу асахьаҭыхцәа зусумҭақәа алаблыз, урҭ аус руп, ак ҟарҵап, аха иԥсхьоу иҟам иахьа, урҭ ртәы шьақәыргылашьа змамоуп, ҟалашьа змамоуп. Убри аҟынтә, имыцәарц азыҳәан Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгылоума, рҟазара ду, ҳакультура аԥхьаҟа излацаша мҩакы лҳамхарада ԥсыхәа ҳамаӡамкәаны аҭагылазаашьа ҳауеит. Аинформациақәа ицо ала ирҳәо, Аԥснытәи агалереиа блит ҳәа. Агалереиа акәӡам иблыз. Агалереиа иаҵанакуаз аусумҭақәа роуп иблыз. Иблыз асахьаҭыхцәа реидгыла ҳзыҩны азыҩноуп иблы. Амилаҭтә галереиа ахьтәы фонд еиднакылон еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵанакуаз хәы змаӡам аусумҭақәа. Амца иалаблыз 4000 усумҭа рыбжьара иҟан 10 000, 100 000 доллар иаԥсазгьы. Иааизакны арҭ аԥҵамҭақәа рыхә ҳҳәынҭқарра иамоу абиуџьет ҩынтә-хынтә еиҳан ҳәа агәаанагара имоуп Сурам Сақаниа. Абриаҟара абеиара ахьҳамаз, абриаҟара ахазынара ахьҳамаз, иаҳҳәеит, еиҭаҳҳәеит, шәара шәыла аинформациа кырынтә ицеит, даара кыр шықәса, аха ахаҵгылара маиуӡеит. Шыжәдыруа еиԥш, аҭыԥ азылхон агалереиа Пушкин имҩаду аабатәи аҩнаҟын. Ахыбра ҟаҵан, уи нахысы аимак-еиҿак ҟамлакәан. Шәа шәҟны саҭамыз, аха абџьар шьҭыхла иҳақәло, ҳаршәаны иҳамырхырц рҭахны, еиуеиԥшым ахҭыс ӷәӷәақәа ҟалахьан. Абыржә хәыҷык еиԥхьбашәа иҟоуп, аха агәра ганы соуп, ари абылра рхы иархәаны, аҽырҳәаны рнапқәа ақәырҵар шырҭаху уи аҭыԥ. Аҭыԥ даара иманшәалоуп, галереиа азыҳәан. Аха убыс иҟалеит ара иҵәахны иҳамаз аҵәахырҭа. Ара ишырҳәаз еиԥш, ииашангьы иҵәахымызт. Аҵәахышьақәа ҳәа акы ауп, ҩба ауп аформақәа. Иарбан формазаалакгьы акагьы ҳҭаӡаӡомызт. Аусумҭақәа ахьыҵәахыз ахыбра амца шакызгьы, аилаҳара ишаҿызгьы, астудентцәа, асахьаҭыхыҩцәа, ҳтәыла ауааԥсыра, амцарцәаҩцәа еицхырааны 200 усумҭа дәылыргеит ахыбра. Ишԥарҳәо, иҳамаз ҳзымыхьчаӡеит, иҳазцаз ҳахьҵәыуап. Иахьатәи аамҭаз убыс иҟалеит. Исҳәарц исҭаху, ахыбрагьы убыс иаан. Ари ареволиуциа ҟалаанӡа иргыло хыброуп. Ахаҳәҵәаҳәа излыху, ауасхырқәа злыху, хыхь абри аҭәан ҳәа изҿу излыхыз, 100 шықәса еиҳаны иахыҵхьан. Ижәдыруазар сҭахуп, 100 шықәса акәым, иара ус ҩышықәса, хышықәса рыла иҩыз амҿы амца анаклак, иҩаз амҿы амца анаклак, амцарцәаҩцәа ахьӡаӡом арцәара. Сгәы иаанагоит, амцарцәаҩцәа гхақәак рымазаргьы, ирылшаз ҟарҵеит ҳәа. Амилаҭтә галереиа ахыбра азҵаара шьҭырхуан иаҳхысхьоу 180-тәи ашықәсқәа инадыркны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рфакультет адекан, асахьаҭыхыҩ Нугзар Логәуа ажурналистцәа идирбеит иара акультура министрс даныҟаз агалереиа аргылараз иҟарҵаз апроект. Абра ишәсырбоз асахьа, уи апроект предложение ҳәа изышьҭоу, аԥхьатәи апроект жәалагалақәа абри 2009, 2010 рзыҳәаны егьырҭ акультуратә хәышҭаара дуқәа реиҭашьақәыргылара аусқәа ҳанаҿыз, убра акультура министрраҿ сара саныҟаз, убысҟан ҳазлагаз апроект ауп иара абри, агалереиа проект. Уи ажәалагала алагалахагьы ҳмаӡаӡеит, ахҭысқәа даҽакала иҟалеит, ижәдыруеит, 2011 шықәса рзын. Нугзар Логәуа игәаанагарала ирызхәыцтәуп иҟаҵатәу аусқәа. Зегь раԥхьа иргыланы абылра ахьыҟалаз ахыбраҿы иаанхаз еиқәурхар зылшо аҭыхымҭақәа зегьы еиқәырхатәуп ареставраторцәа рыцхраарала. Иара аздание ахаҭа аҩныҵҟагь макьана аԥшаарақәа цоит. Уи иацы ашә уахь уаҳа атәым уаа мнеиуа иҟаҵоуп. Акомиссиа шьақәырӷәӷәатәуп, аус зуран иҟоу, рабочая комиссиа ҳәа ззырҳәо, уи аҭҵаарақәа зегьы мҩаԥыргароуп, иара уа аус зуаз ауаа алархәны. Ахԥатәи абри иҟалаз ахҭыс, нас ҳара иаҳбеит апарламент аилатәара ирыдыркылаз ақәҵара, ҳара иаҳбеит аҳәынҭқар иҟаиҵаз ажәалагалақәа, адҵақәа иҟаиҵаз, убырҭ инарықәыршәаны, хымԥада, иҟалаз ахҭыс аҵыхәтәанынӡа иҭҵаатәуп. Иарбанызаалак даҽа гәаанагарак ҟамларц азыҳәаны, аҭҵаара ишақәнаго имҩаԥгатәуп. Аха еиуеиԥшым ацәажәарақәа злацо ала, иаҭахны иҟалозар, зхы иақәиҭу даҽа комиссиакгьы аԥаҳҵар ҳалшоит. Абарҭқәа зегьы иазхәыцтәуп. Аха зхы иақәиҭу акомиссиа ҟаҵаны, аҭҵаара усқәа рахь ҳхы мырхакәа, ҳагәра еибаганы, апрокуратура аҭҵаара аус знапы ианырҵаз, убырҭ агалереиаҿы аус зуаз, убри амцакра аныҟалоз ахҭыгәлаҩцәа ҳәа аӡәыр дыҟазар, убырҭгьы ҭҵааны, егьина убри асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи агалереиеи русуцәа рлымҳа аҟынӡа инарго абас иҟаҵатәуп. Ҳәарас иаҭахуи, абри аҭҵаарақәа шцо, ауаажәлар ирбо, ираҳауа иҟаҵалатәуп аинформациа. Амҽыша ашьыжь иҟалаз ахҭыс ашьҭахь ацәыӡ ду анҳау, еиҭаҳазхәыцроуп ҳаԥхьаҟа еиҵагылоу асахьаҭыхыҩцәа рԥеиԥш. Агалереиа ҿыц аҟаҵара, агалереиа аиҭашьақәыргылара, Пушкин имҩаду аҿы иазԥхьагәаҭоу ахыбра ҩбаны еихагылоу, убри ареконструкциа зуны, даҽакала агалереиа ҿыц аҟаҵара. Убыс ҳазнеироуп. Уи аҩыза агәҭакқәа шьҭаҳхыроуп, ақәҵарагь шьҭаҳхыроуп, иаарласны нап адыркыртә еиԥш аиҳабыра. Уи азыҳәан Аԥсны иҟоу асахьаҭыхыҩцәа, архитекторцәа, урҭ рымч ақәхо иақәымхо сыздыруам, аха аԥышәа змоу агалереиа дуқәагьы ҳрыҿцаароуп. Урыстәылатәи агалереиақәа, урҭ ацхыраара иазхиоуп, изларҳәо ала, Урыстәылатәи акультура министрра аҟынтә ижәбоит, иаарыцҳауа аминистр лхаҭа ажәалагала ҟалҵеит. Ҳколлегацәа зегьы Урыстәыла иҟоу, урҭ зегьы иаҳзаарыцҳауеит, агәалсра ду рыманы, иахьашәҭаху ҳшәывагылоит ҳәа. Убригьы ҳхы иаҳархәароуп ҳара ианаамҭоу. Ажәакала, шьаҭанкыла агалереиа ҿыц аҟаҵара азҵаара ақәҳмыргылар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Мамзар, ԥеиԥш амаӡамкәа иаанхоит зынӡак аԥсуа сахьаҭыхратә ҟазара. Апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭеит Урыстәылатәи рколлегацәа уажәы-уажәы аҭел ишырзасуа, ирылшо ала ацхыраара ишазыхиоу. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хымш ӡыржәтәӡа иаанхоит Аҟәа атурбаза араион иахьаҵанакуа Ҷанба имҩа ақыҭа Ӡыгәҭа Баслаҭ аишьцәа Зынҭариааи Кәыдрытәи амҩадуқәеи рыхәҭак рҿы инхо ауааԥсыра. Уи зыхҟьаз амш цәгьақәа раан Кьалашәыр иргаз аӡыржәтә мҩангага аӡиас ианыҵнаӡәӡәа ахәҭак аӡы иахьагаз ауп. Уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп анаплакы аӡыршьҭра ахаҭарнакцәа. Ӡыда аҟамзаара цәгьоуп, изааӡари? Мышкы егьаурым, аха мшқәак ианреиҳаха, ушьара уқәнарҟьо уалагоит. Аҟәатәи аӡыршьҭра аусзуҩцәа рыбзоурала иалыршахеит иаразнак амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аԥшаара. Аӡиас Кьалашәыр иргоуп 100 метрак инареиҳаны аӡыржәтә мҩангага. Арҭ амшқәа рзы ҩымш неиԥынкыланы иауаз ақәа иара атәы ҟанаҵеит. Ишьҭыҵит Кьалашәыр аӡы ашьҭынгылара. Уи ахҟьаны аӡыржәтә мҩангага 30 метра ҵыӡәӡәааны аӡиас иагеит. Есжәасы абри ҩаха-ҩымш ақәа леиуан, нас аӡы ҳалт. Уажәы ҳааит, иацы ҳаан, аха иацы аӡы ӷәӷәан. Иахьагьы имаҷӡам, аха нас иахьа макьана ус ҳауратәы ҳаҟоуп. Ҿыцла аԥсахра имазеины атруба ҳамаӡам, иамаз аҳҭоит. Но иазымхуа ҽыҭ хәҷык ааганы иаԥшьны егьина, нас иамаз аҭаны иҟаҳҵоит. Аригьы ҿыцуп, ари ҩышықәса ҵуеит, ҩышықәса роуп иахыҵуа абри атруба. Убасҟангьы убас аӡы иаган, аҿыц шьҭаҳҵеит. Уажәы аиҭа аӡы иагеит, аӡы иацнаӡәӡәааит, аӡы, абарҭ ақыдқәа, аҵлақәа ахахь ааит иаанагәа, абанҭ икажьқәаз зегьы акасзар ҟалап, уи ауп, нас аӡы амацара усҟак рзыҟаҵом ҳәа сгәы иаанагоит. Ҵла дук аманы ишаауаз иагәҭасын, абна нырцә инхо анхаҩцәа ус рҳәеит, абжьы ӷәӷәан рҳәеит. Аҟәҟақ абжьы геит рҳәеит, нас аӡгьы аанҵәеит, сааины игәаҳҭан рҳәеит, абас атруба аманы ицахьан рҳәеит. Аӡиас иҵнаӡәӡәааз аӡыржәтә мҩангага ахәҭак хара иамгаӡеит, убри иабзоураны ирласны аԥшаара алыршахеит. Иара еибгоуп, џьаргьы азы кылсӡом, иаанхаз акызаҵәык, аҭыԥ ахь ииаганы аӡы мҩангага аԥшьра. Аха абраҟагьы ауадаҩрақәа цәырҵуеит. Уи аҟаҵаразы иаҭахуп амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аӡиас аӡышьҭра, егьи аганахь аршәра. Анцәа иҳәаны амшқәа ирнаҭар, аԥшьаша ауха аусурақәа ирылгоит ҳәа азгәаҭоуп. Мамзар ақәа алеира иалагар, аӡиас ашьҭынгылара халар, рус ааннакылоит еиҭа мышқәак. Ани жәымбои, атруба ахы аӡы илакуп, амни ана сварка узыҟаҵаӡом, аӡы дылатәаны. Амни абрахь иршәтәуп, аӡы рацәоуп, убри иалҵыр ишалҵуа, убри ауп ахы иҵыхәеи. Аҟәатәи аӡыршьҭра анапхгара иҟарҵахьаз алаҳәара инақәыршәаны, ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара алыршахоит аџьарныҳәа 26-нӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҩадуқәа рыҟаҵара, аӡыц рыҵмҩангагақәа рыцқьара, атехника ҿыц аахәара уҳәа имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп Гәылрыԥшь араион аҿы. Иара убасгьы араион ахадара зыҩноу ахыбра хәҭак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Гәылрыԥшь араион ахадара зыҩноу ахыбраҿы 30 шықәса раахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Араион абиуџьет аҟынтәи ахыбра ахәҭак аиҭашьақәыргыларазы 2023 шықәса рзы иазоужьын 2 миллионк инареиҳаны. Иахьазы аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ауадабжьарақәа ҟаҵоуп, иԥсахуп адашьма, аԥенџьыр, ашәқәа. Зегьы-зегьы ажәын, уажәы зегь ҳарҿыцит, ижәбо, апролиотқәа рыҟаҵара ҳаҿуп уажәы, алестничникқәа аҩбатәи ахԥатәи етаж. Нас ишыжәбо еиԥш, аелектрика аганахьала зегьы-зегь ҳаԥсахит, иҿыцны иҟаҳҵеит. Ауадақәа рыҟаҵара азыҳәан макьана ҳаламгаӡацт, аха ԥхьаҟа ҳалагоит, иҟаҳҵоит зегь ҳарҽеиуеит. Гәылрыԥшь араион анхара-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Начхьибиа иҳәоит, макьана иҟарҵараны иҟоу шырацәоу, ишаахәаз атехника маҷ, ишықәыргылаз адизель ҿыц. Иахьазы ари аҵәаратә нхамҩа ацхырааразы иааргеит атрактор ҿыц. Жәаҳәарада, уи цхыраагӡа дууп, иҳәоит иара. Иазгәаҭатәуп Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа жәпакы рҿы амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа ишырҿу. Иҟоуп қыҭақәак акаҭран ахьықәырҵазгьы. Убас Ԥшьаԥ ақыҭеи Каштак аҳаблеи рҿы акаҭран ықәҵан амҩа. Ҳаԥхьа иҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп. Каштак аҳабла асфальт ықәаҳҵеит, Ԥшьаԥ ақыҭа усгьы асфальт ықәаҳҵеит. Ӡыгәҭа ақыҭа иқәҳаргылеит астабилизатор ҿыцқәа, атрансформатор ҿыц, еиԥҟьарада аӡы ауааԥсыра ироурц азыҳәан. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Начхьибиа иҳәоит араион ахадара рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа шырацәоу, ауааԥсыра рыбзазаара аиӷьтәра ишашьҭоу, уи азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ахаша амш шәшьахылоит, ақәа леиӡом, уахынла 1, хынла градуск иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус рҿынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.